pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kala tatemechoka kumudzi kumalawi obwande mukuli chani achimwene mupeza bwanji mu tsiku la lero. Ife bale anu kuno kumudzi wanu unyasanda ayi ndithu mulungu atisungabe amwene pang'ono ngati tsokonombo mtunda uja tukamaliza chaka tukakocheza amwene chakhala chaka cha zitopotopo zake, chaka chimene manyasa afe timaoneka kuti sitikudziwa kuti kodi ndiye pamenepa ndiye titani, mwati pamenepa ndiye tilowere kuti mayendedwe ake awakhala bwanji, zochitika kuchuluka amwene kumafikanso poti abale mukalalipo mutsako kuzinazi mwamva tikufuna tipume ife. Munthu lole achimwene mbopitirira ndi kalatayi ntayereka mtengo basi zomwe zija zakhweze zimene zikupitirizabe kutumikira manyasa mudzipereka pano tikhoza kuyima pachulu ndikulankhula muona mtima kuti nati kakamba nkhani ya maulendo pa basi kwathu kuno ndiye kuti tikukambatu zakhweze ndipo basi zokhazo zimene mbiri yake chiyambireni yakhale yabwino ndiye ndi imeneyi basi Crazy Buses. Munthu une mmutumu kuyenda zambiri amwene nkhani izo kuno ndi sizikukatayi ngati nyasalande sitikudziwa kuti ndiye zithera bwanji kaya pena pake tikakhala chimwene sitikumadziwa kuti kodi ngati nyasalande tikufuna chiyani kwenikweni chifukwa tikumakamba izi lero mawa ukamba zina nkhani kungukhala mbwe ujeni ochatsika monga nthawi zonse apita kunsuma kunja ulendo uno sitinalankhula kwambiri ngati mmene timakonda kulankhulira kaya bwanji kaya mwina basi tangofika povomereza kuti basi nangati panga bwanji chifukwa za maulendozo ndi tumalankhula kodi amene wa bwanji kuyendayenda chifukwa chani akamwendo njirawa pano patadekha kaya achimwene kungotepera pake zimadzaoneka kuti ngakhale tilankhulebe anthu akewa ngati akumamva ngati kaya mwina koma pena zimadzaoneka kuti chimene amanga apakakamira chimenecho basi. Zilipo nkhani zochuluka zimene mpakana pano tikumati tikakhala tumaona kuti I think izizi kwathu kuno sizathayi posachedwa apa paja dakulemberani za malita the pangolini dakulemberani kuti ena ake adayesera kuti amumbwandire koma nkhani yake yathira mapenate. Ndiye ndinakuwuzanisoni kuti kwakhazikitsidwa komiti yapadera yowunika kuti kodi nkhani imeneja inayenda bwanji ndani anakamubwandira malita chifukwa chake chidali chotani. Monga ine ndemwe ndikudziwa kuti nanunso munatodabwitsika kuti mpakana komiti yathunthu ukaona kuti zidayenda bwanji kapena nkhani ndiyoti basi mapiteka imphepo anthu mitima izizire aziti nkhani ifufuzidwa nthawi ndikumapita ndithu za komiti wofufuza. Ndakumbukira anthu ena ake atatafuna ndalama za muliri wa korona kwathu kuno pajaso kudali kufufuza chonde fufuzani manyasa adziwe choonadi mpakana pano amwene kulizi nkhani inathera mmazira kulizi
zimene zidachitika ndalama zathu za muliri Mulungu yekha ndi amene akudziwa. Pepani mutikhulukirabe nangaso bandefe tili nzeru tathu loperewerati. Mukudziwa inu nanga si anyamata asande tu ndiye pena pake maganizidwe athube amakhala operewera, koma ndiumaonabe ngati kwathu kuno kwaluwa tsopano kakhalidwe komafuna ukhazikitsa zinthu zina zake pamene pali kalenso zina. Tili ndi anthu ochuluka m'bomamo odziwa bwino ntchito yawo, akadaulo ozitsata kwambiri, koma nthawi ikakwana yoti aonetse luso lwawo pa ntchito imene amayidziwa kwambiri, ndiye tikumakhazikitsanso makomiti apadera oti agwire kale ntchito imene makosana ena ake alipo kale amwene. Izi zofufuzafufuzazi alipo kale ena ake amene timawapatsa kale ndalama mwezi ndi mwezi, anakamwera mayinki pa ukadaulo ofufuzafufuza. Amatha kufufuza ngakhale kuti apeze kholo lanalimata, mtundu analimata, anabadwa analimata angati, anabadwa chaka chanji ndi zina zambiri. Makosana amene ntchito yawo ndi yofufuza, koma ikafika nthawi yoti agwire ntchitoyo ndi ayi tayika komiti apadera kuti ifufuze. Nkhani ya mali itazepa ngolini, koma ndizoona kuti pamenera mpakana komiti ya thunthu mpakana anthu okalumbira kuti ineyo bwande bwantasa ndithu makata baibulo ndiunenetsa kuti ndifufuza chinasadzaye kuti mali itachitidwe chipongwe. So help me God. Aja matekitive aja ntchito yawo si imeneyi mwati, kapena nawonso mwina make akhala mu gulu lofufuzidwa. Komabe ndimangoona ngati pena pake zochitika zathuzi zimapangitsa ntchito zina zake kwathu kuno kuti samakhale zofunikira. Nadandaulaponso nkhani ngati zomatenga asilikali ankhondo kumakagwiritsa ntchito zimene mapolisi amayenda kugwira. Ukachita kutenga gulu la ankhondo akuti tiyeni kuno mukalondere ana olemba mayeso kuno, ana olemba mayeso kumalemba mfutiri pamutu pawo, mu mtima akudzuza kuti amenewo ndi asilikali, mapolisi aja ndiye kuti paokha sa asilikali, awa ndi enieni awa. Zotsatira zake wakhala chipolowe, mapolisi akapita anthu osaopayi kugenda apolisi mtundu wonse kuwachitira chipongwe. Nanga singati dziko tatsogoza kale kuti ayi awa paokha sangagwire ntchito pakufunika gulu la nkhondo amenewa ndi enieni. Chonsecho maguluwa amaphunzitsidwa zosiyana, ena chitetezo cha mdziko mommuno, ena chitetezo cha m'malire a dziko ndi mayiko ena. Kaya mutikhulukirabe achimwene, komabe zinazi zikufunika kumazichita mosamalitsa. Ndimangolingalira achimwene za anthu ochuluka ku nthambi ya boma yoona za ntchito. Ndiye kuli mabilidala kumeneko, ndiye kuli makalipentala, ndiye kuli azamagetsi, kandi azamapayipi ya madzi, kuli mtundu wonse wa anthu ogwira ntchito. Koma basi china chake chokhudza magetsi chikasokonekera ku nthambi ina ya boma, amati tapitani mukasakasaka anyamata m'makwalalamu abwere atithandize apa, zativuta. Koma mmesa alipo kale ku nthambi, bwanji osapita kumeneko mukangotenga anyamata akumangokhalira kuyenda bawo kusowa chochita aja. Maofesi aboma, mipando yopochoka ngati ku museum, chonsecho kuli makalipentala ku nthambi ya ntchito angokhala basi. Nangapanga bwanji anthu asankha kukatenga ampalamataba m'makwalala amwene, ndiye boma lili ndi magalimoto vochuluka osati masewera, vingokhala amwene siziyendayi akuti zidawonongeka. Chonsecho kuli nthambi ya thunthu ndithu yoona ndi kukonza magalimoto basi ilipe. Anthu amangokhala akumadikira tsiku limene adza kuwe kuti tikugulitsa magalimoto zosayenda azithamangani. Kusintha kaganizidwe kuyambenso pena pake ndi anzathu ambomamo. Kuzipatala njinga zoyendera odwala zambirimbiri, koma zoguluka matayala, mabeda amene ogonapo odwala kumachita kusowa, koma pena pake kungowaunjika mabeda ambirimbiri ochokachoka. Koma kodi sitingapite ku nthambi ya ntchito kanena kuti tabwerani mudzatiwotcherere mabedi ochokawa, tabwerani mutikonzere magudumu a njinga zoyendera odwalazi adziyendera odwala. Nyasalande koma anakonza, mwamva ino? Ndife olemera kwambiri, koma ndife osauka m'malingaliro. Nchifukwa chake nake amabwera kumadzatanda malo, amadziwa maganizidwe athu pena pake ndi ofoyira choncho. Chakuchitipi uku mkulilongweku m'mudzi mwana kutepa, basi wina wake obwera wakhungula pyu kudzalanda ndithu malo poyerayera. Malo amenewa nganga basi, dambo limene ndanga basi, amene akuti mfwe auna nyekhwe. Basi mafumu ozungulira khuma mwanjo amenza, amwera, achilinde, azalera, ameke, akathirani ndithu kumasowa mtengo ogwira dziko lokhala lawo lomwe.
kodi zija zotobwera semaphangire malo zija zili pati mabwana tathamangirani kuchitipiko kwana kuti pako anthu wamba kuzunzika koopsa dziko lokhala lawo lomwe ujeni zilikuko ndi mwatipanikiza nazo inde koma ujeni msewakhonjeni kupita kumakapwa bwanji kodi iyayi anthu achita kukhala ngati sali mwenyasane mwamuno musadayambira kutakatakapo ndalama zake anadya ni ndani koma mabwana kutundako tifufuzireni khonjeni tumakapwa road zili pati ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abwande amafuta kunyasalande sunga mvetse